Wangalizi watukufu we televizio ya twaifa, Mngu namnusuruni, amhafadhwini. Rwaswili harumwa zile razikao wasimweleshani taarifa habari yatru, ama ritsomwenyesani baadhwi za nukutwa zikao nde zaipanga. Eid el Fitr iswaliwa imfumo tsano inu, na wasi ritsoyenshi hali yapvira harumwa eshisiwa sha Ndzuwani. Iidara ihafilihao na uwarumishi wa ya mashirika ya nafsia ipara jumba milki lao. Harumwa sport, inde mara ya sita rangu i Style Nouvelle ya Sima iliyo kungwe la mpira wa mundru ha daraja ya hunu Ndzuwani. Risibwi taarifa habari yatru ha humwambiani huka mfumo ntsini ini siku ya nne rangu Eid el Fitr yaswaliwa. Mikdash Rijal na Neihan Yusuf wazingidza umuji wa Mtsamdu ile waenshi ihawa iliyo na ridunge ya matalazuzi ya Zainab binti Sofwan. Yahowa ini suku ya pvili ya Eid el Fitr, zo razitanabahi harumwa umuji wa yezi Mtsamdu, kausina wanadamu zini mana ntrini. Leo pvanu mana mwana uzi alini wantru wao déjà wauzu wafanya biashara za kila mtru pvanu asibisa ijaye hao, mjini hao. Ye mana mwana izini pvanu. Ulungula tsena mana do ika fête, o kama lungu shina mwana mtru. Apvo, leo, alhamdulillah, yudi, yudi fête, ende fête, alhamdulillah. Ye mana mwana usina similo, makamsishuza, tsana mtru pvanu, meso, mwaida mtsona, wanadamu watsofuta, pvanu, fuka, piyo mtsona, wantru watsoketi, mwa dali tsao. Ye dali, le capitale dali tsao. Wantru leo kasi wengi mana, kabuzi anda itsumu ipviri, yo sababu ya ulemevu, na bujana yindi, wantru wakesi ma mjini hao haujiwa, tena yindi namna ya pvira, o, leo wani katsu kama ni wantru wake wengi, more itsumuni. Itsumuni bali wantru wakozungwa zingo za uwana, na zitrongo za urengeza malagoni. Pvanu kamwe, wantru wakendza malagoni wasipvumwa, haibu kamba pvili wakati itsumu, wakati na yindi. Yatsongesa leo pvanu kapvasi wantru no Mtsamdu. Baadhwi ya wakazi wa Mtsamdu warenge shabaha shini, wapveleha mhono wa yindi wao juu la Wandzuwani, hususwan harumwa ezi ahali zao. Ngatso bushiria Idi ndjema, mana Idi ipviri fête, kapvwadjiri taabu harimwa mwa intsi, wantru wake ya usalama na amani, na mana wantru wapvitsa yende ya usalama na amani, ngatso mia ndrongo iyo idjiri. Yini kawaida kula suku ya pvili ya Idi, miji ya yezi yo kaikana wanadamu wengi. Kama kawaida, isuku ya handra na ya pvili ya Idi, wanatsa wangulidzana mroni Mtsamdu ile waje wangadze, ini namna ya hwanyisa ifuraha yao. Ruweda Swalihi na ya mapicha ya ORTC ya Ndzuwani. Mauri de kawaida, suku ya Idi ini, wanatsa mashababi uhudhuria mroni Mtsamdu ile wajangadze ya madangadzo yao, hususwani mashababi yani uvitsana mroni urimanye ya mshari. Pvani kavurumilwa ata sharia sha parejo. Mwezi ngu tude awashidzao. Raha na furaha mashababi yani de wakaunayo ha isuku moja ini. Malangadzo uka mengi mkabala unu. Eni pvani, kila tso urenge fe ini pvani, apara shinshangi wa moni, asivola shinu sha sahau. Elewa. Mana leo siku ya Idi, jivwa jarangadze na nyao pvani. Elewa, wantru wafurahi, haladza, haraha. Yani malangadzo mema de ni afanyo pvani, jwe wanatsa, usitowe zira lukumi warenge pvani kupeganye. Aitowa zira lukumi arenge, apara neka para folome asirenga, neka montre, neka soko, neka tablette, yontsi apara asirenga. Ini hari no mwezi wa Ramadhani, sangadza na uwana. Risfantu de lidangadzo la siku ya Idi pvani, ne wantru apara wangadze kaisi vire tuhali. Tike hunu ndziani tsapvo mana shiteku, ngone wana muji halo watembeyao wakati yo rudi zatru malagoni. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani na swa hafadhi. Swa baliliya wasikodze ta mtru moja, wala kamba ana taabu kwezi. Wasalia upara ushabaha unu, waendelea ne zibiashara zao. Na ikade wahudzao wana bombo, awo wadjirishao ya mabekani. Leo suku ya indi, yende suku ya wadjivozi yao. Yaani journée ya leo hao jio fête ndri bavu swafi. Hao wasi wakana wao suku morde leo ra yangadza retsa vwa wajao. Rena najo za halwa katraka wanatsa titira kukarengatsi. Natsuambia wana mujamba wasike hangu vuma vareni, mana mamete ya mengi na magari ya mengi. Wake mabavuni, wasike waingia mavareni hangu vuma na magari yasena mbio, na wenye meto yasena mbio, na wenye mabekani yasena mbio. Mashababi wani wojiviwa ha isuku moja ini, mana upara wangadza wafanya na ntrongo ikao kawaparo zifanya kakula suku. Wamsilivile nipashao. Mana ntrini ukwendza upashe moto? Wanono labda. Haya. Ntru ngadza nuva siku ya indi mana lera de zino ntru pa, ntru vula mpesa, ntru asha djira mabekano wa vingi, wantru para lada, wausa lovani indi, wantru na mpole, wantru kaene tambio. Avo lazima ni wanu ORTC, murdelie. Sha mashadjiri mana haiba, wautsavusa wanatsa hama kawaida. Unu mwaha. Viagini, mana lo absence kendi surtout, kasifanya voyage ya mwendze, donc sifanya conteneur, zomo uja, ja lo siku ya vili, donc formalité na zinu karapara rastoa, de mana raka absent ha siku ya leo. Be situmeni kamwe ngwavendza à partir de semaine prochaine, ritsorenga zi motivation zatru kamwe ngwavendza. Wanatsa wani wala wa harumwa miji mbali na mbali, watsoka vani rangu lihe yao hata lwitsi, ahuja wajangadze ya malangadzo mbali na mbali hunu Mtsamdu. Hifadhwi yo kwelu haivo ridjuhuka wanatsa watiti wasirendwa zintru kazina mana na hurendwa zitrendwa zidziro muzijuwao. Basi tsitanabahi hulawa i 8 heures ya asubuhi tahupara 2 heures du matin, amba wana wantru washe waka mavareni wao wana wandrisa maha 10 huheya taripare maha 16, amba wao wapindri, mpindrio wa shinamna, ma zikola za wasera, zinguo za taabu, izi hali wadjivingati kwa nguo itsoko yontsi, mba waipindri, mba wadjivihidza, ziwadjihizao, tsika wadungamana na baba wala mama, be wananyangu waima asubuhi wadjenisa na bao na mao wadagona laka wadungamana na mtru, na mtru atso hali zi ajali zitso idjiro vavo, dhwamana za deni zo zatru wasi wadzade. Kwezi wadzade wa uwana na wababa wa uwana. Na rike nkonyo ndzima, rinyamilie lisuala la uwana wani be kalitsi djangu. Mtru asilishe umwana wahe halawa tu, mtru natunde mwana wahe, mtru najue mba mwana aende ha deni. Tadja aende ha mwananya, mtru aende ajue mba mwananyahe onu wadungamana, kawadungamana, wana wasila waende ta minuit, 1 heure, 2 heures, 2 heures du matin. Bali kwelu sirikali ya pareni be sirikali ile isigodjeya za accident, isigodjeya. Be kayitsushinda godjeya mwana waho rana wawe baba na mama wahitunda mwana waho. Mtru ya veto mba à partir ya 8 heures mwana mtru mshe asilawe pareni. Asidjende tu, ka asenda harumwa ngoma nadungamane na dhwamana be sike mba mtru asidjeledza wana tu wahenda mbota tu ntrongo yo ya ndziro. Wami natsuambie sirikali na madhwamana wa sirikali mba lisuala la malezi yani tsi ya sirikali weke. Yani ya sirevene hau wadzade ya maparents wa wana, lazimu uvuke sanction juu la maparents wa wana. Labda hwenda mtru atsoelewa mba pvala dza mwana wahe, lazimu alee mwana, be pengele de silee mwana. I gendarmerie, de même, risifanya hazi na wao. Wao wasinyamilia ihukamba i sécurité ya wanadamu, be bali na ika wasima wadzade, karisi wasaidia, karisi msaanda, harumwa zitrongo zini. Vavo leo ritsodjo wamba i sirikali isifanya nayi, au i gendarmerie isifanya nayi, au i justice isifanya nayi, na wasi wadzade wao wana ra madhwamana wa zitrongo zini. Wasi ne rina dhwamana, rina malezi kaomba ne, risiyanendesa hau poto. Risiregea riwone Eid el Fitr hariliavira harumwa mkabala wa Marahari, Pvanu pvikao nde muhafidhu we shisiwa sha Ndzuwani, bwana Anis Shamsidine, aswali dza Idi, na yini nde mara ya handa rangu arenge ze dhwamana ze shisiwa sha Ndzuwani. Harumwa mkiri wa djimwa wa sima, ndo pvahanu ministre premier aswali Idi el Fitr. Narudunge ya matalazuzi ya Fatima Said, mapicha ya Abdallah Haribu. Yika kiasi ya saa ya raru nde swala ya Idi yandrisa harumwa mkabala wa Marahare na Sima. Baada ye swala yini Marahare, muhafidhu Anisi Shamsidine atekeleza hutuba ha ukutri be tagiri harumwa makalima. Ha mnasaba ya isuku ntukufu ya leo, na baada iliomba Mwenyezi Mungu aridjaanliye aritekeleza iswala ya Eid, tsiranga ifursa ini, nami nilio hadhura na djamaa ntukufu ini pvanu, nitekeleze muhono wa Eid watru mbeli handani mwa rais wa idaula, pvamoja na ifamiyi ntukufu yahe, na isirikali yahe, na Wakomori wontsi pia. Nitekeleze muhono wa Eid watru usoni mwa umma wa isiwa shitukufu sha Ndzuwani, na Wandzuwani wontsi wadjiparao harumwa masiwa na harumwa lidunia. Mbuze niwabushuriye Eid ya kheri na baraka, na swiha ngema, na bahati, na mali ya halali, insha Allah, na malezi, na mwelewano, na amani, na usalama, insha Allah. Azingaria ushabaha, ashemeledza amani na swamaha, dju la wakosana harumwa zinyakati zapvira. Ika leo suku ya Eid leo nde isuku ya huswamihana, na asi pvapvo ntsikadimia, niambie kula mtru iliomba ahisi, aelewa mba pvala akanibuhudhu, awa akanifanya ntrongo inu hodzo, pvapvo mtru wo wa mtru mswamihi leo, nami nsimia wadjona kula mtru ilio aelewa mba pvale tsimfanya ntrongo yu mtwambisha, answamihi, mana hakika, iyo nde amali ndribwavu ya isuku ya leo. Na pvo risirenge fursa inu rimshukuriye rais wa idaula, Al-Imamu Azali Assoumani, ha litima ndribwavu lahe la swamaha, irizenshi pvo zuzi pvwa wana wa Komori, iliomba waka harumwa ziva, awaswamihi. Pvapvo risumia Mwenyezi Mungu amdjaanliye, amwangedze litima lahe lo, pare ake mtru wa huswamihi kula wakati, mana pvwa walio na hutaji wadjo wa huswamihilwa, Mwenyezi Mungu aridjaanliye rike wantru wa huswamihiana, wa hustahamiliana, ile ripvitse maesha harumwa amani na usalama, inshallah. Upvande wa ministre premier Mustadran Abdou apveleha risala ya urais wa idaula, iyi ni baada ya iswala. Al-Imamu Azali animba urumwa anambia nimwapve muhono wa Eid wa sima, ahuwambia ha sibabu ya itsumu, na zibaraka za itsumu, pvamoja na zibaraka za itini, za Mwezi Mungu, abushiria khairi, na neema, maesha, na bahati, Mwezi Mungu adjaanlie upvamoja uparfana, na huwa kama usalama, wangalie ntsi, ende mbeli, meso kula mtru apare manufa. Harumwa makalima yahe, adhukuru iswamaha yatolwa na umuhu wa idaula, dju la wao waka shivani. Wami, alhamdulillah rabbil alamina, tsiswamihi ha nusu. Mana wantru wani wakaremwa, mani waremwa maishani hawo, tsikubali wapvungudziwa zintini, zipeni, na wakati président anambia mani wapvungudzie, tsikubali, tsaharaya. Vavo wana weli wamba ni watolwa, wapvungudziwa, watolwa, waono namba ni lazima niwalisho, vavo tsiswamihi, getsa kaswamihi, président katso wapvungudzia. Hulawana na lisuala la iamani na huswamihiana, ritsaha ridjuwe zirayi za maraya. Ngora ndo wantru huswamihiana. Ndrongo pvao za fete nde hali wantru ndo huswamihiana, kula mndru akamfanyia mnyo mbovu zilao moni hahe, wantru wakaliana radhi. Kia mndru wangu. Wami ntsikubali mba iyo hutuba ya shudhwamana. Mana dhwamana politicien wa kweli, waye uswamihi. Uswamihi. Vavo na ikari rikosana, lazima ruswamihiana. Automatiquement, yo ta Mwezi Mungu alagize ntrongo yo, vavo yo ntrongo mba wasi wasali asi shukuria, na harongwa mba yo nde hali lo dhwamana lazima wanake, dhwamana ilazimu wanaswamihi toujours. Kila sa, kila sa ibuza ilazimu wanaswamihi. Zora lazima ni rizidjuwe, yini nde mara ya handa Anisi Shamsidine aswalidza nyangu arenga zidhwamana. Harumwa nukta ya ndjina yahusu itaarifa habari yatru, harumwa maha 40 yahadjiri, pvani rongowawo lijumba lihafilihao na uwarumishi wa ya mashirika ya nafsia litsopara jumba milki lawo. Lijumba lini laju mwa hurengeledziwa. Mikdash Rijal na Abdallah Haribu waende tawainshi zihazi halo zifanywao na ridunge ya matalazuzi ya Zainab binti Sofwan. Baanda ya maha 40 ya uhadjiri, zihazi za ufanya lisanduku lihafilihanao na wafanya hazi za shinafsia zisendeleya harumwa mura wa gungo hamwe Mtsamdu. Na ini de mara ya handra wantru wani wafikiriwa hufanyiwa lisanduku, ile wajuwe waendese zihazi zao bila taabu. Donc, harumwa juhudi zangu za handra nazifanya, ndo hukamba nishinde nifanye mtihadi ta isi caisse de prévoyance sociale, ike na nyumba yayo. Na vavo nsimwambia mba nyumba iyo, tsi kamba de Ndzuwani hunu tu, be caisse de prévoyance sociale, kayaka na nyumba Ngazidja, kayaka na nyumba Mwali, kayaka na nyumba Ndzuwani. Alhamdulillah Rabbil Alamin, miongoni mwa juhudi zangu nafanya, nasaidiwa na sirikali ya Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani. Tsende mbio ta warikubalia. Warikubalia zinyumba zini, ilo kamba zakotsaha aménagement itso shashi. Hazi source za tuzilo maigre, rifanya jitihadi na assainissement, wala karasaidiwa na mtru tsoko wontsi. Hata leo, alhamdulillah Rabbil Alamin, zihazi nyingi zo rizifanyishiwa pvanu, izo de assainissement rafanya au niveau de la caisse. Karafanya milango, karafanya mtsango tsoko wontsi. Ile caisse, ikemba ina nyumba ya mahususu. Besike vale mba isadjiri, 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 isadjiri. Risidale huka, lisanduku lini kalaparoka na makazi mahususu, be lakoenshi harumwa muhadjara. Wasi fanyazi, yani couverture sociale, assurance ya mafanyazi wa Komori. Wao wadera mwa institution zini, walipve droit zao, wasule mtru wao. Neka, pvwa ajali za hijira mwa za msiba. Fanya hazi akozo hazi naye. Dans l'immédiat, wasi procédure zao fanya, wasi déclaration, na zini pia zifanyiwa. Livele, wavele havani. Wakati wa sirika charge. Neka kwa évacuation za mwendze. Neka ule mtru afa, wanahe wapare za haki zao. Neka madoktora wasidja bari mu évacuer, wasi alhamdulillah, mu évacuer. Livele vangoni, fanya évacuation nyingi vani, hamwe niveau ya zi caisse za Komori, livele ya Bushini, Maore, sikazo zote da vani wasi wa. Donc, neka mtru afa, hamwe accident. Du travail. Kade poro, conteneur mwamia, aja poro na ajali. Dans l'immédiat, ou la dossier, na médecin consultant, vana, waida vérifier pia zogozo. Et, donc, wangaliwa dossier zahe, fanya basi timu, ana vile za vile. Kama tu wavaizo, dans l'immédiat, ufanya pia zeta zingaiza, ala mwenze, kazi uda usifanye au niveau national. Yini itsotsonga wakena besheleya djema harumwa mabuku ile rihirao archive. Haivo ikao, wakati mwengi ya mabuku yako walatsishiya mandziani ha utanga. Na ini ha uju furaha pvwatsokana wa makazi tsi hale. Ndi harumwa enukta ya sporo ile ukadza kifwi taarifa habari yatru. Style Nouvelle ya Stima nde iliyo nde likungwe la mpira wa mundru ha daraja ya hunu Ndzuwani. Na ini ndi baanda Étoile d'Or yashindwa ne Atlético ne Style Nouvelle wala wa beya ha beya ne Miracle. Na ini nde mara ya sita ishama shini shirengao ishiri shini. Wendji wa maelezo pvwadzima na Junena Anjibu. Nde harumwa eshandza sha Dziani Bandani, nde Style Nouvelle atsimidza zinukta 38 baanda ya imburu yalawa hata kwa hata na iMiracle. Mburu ikao, ika ijibu ziwajibu zontsi za imburu ya jarada ya handra, la ujeli iMiracle ilawa shaka amba mwahani wa daraja ya vili. Wengi wakonyesa amba Style wa négocier na Miracle wajalishiana. Match itezwa 0 partout, Style Nouvelle a fêté. Karati ya bivo kamba wantru watsujaronga amba rilishiwa, kavaka tentative zahu lishambu. Vavo handani, isifereshe Miracle, Nurudin wa encourager, ni wabushiriwe na mshukiyo mwema, mwahani ka Mngu apvendze waredjeje riparana ri ngazi. Match yendelea fête, alhamdulillah rabbil alamin, mani match ya kama ya kumaliza championnat. Plana na i enjeu ya karmwe match à toujours. Yo ka katala mana wasuipara. Ikana match riteze. Ku wana miji wanyesa amba Il était, waka harumwa zi conditions ze match. Esha rila harumwa timu waka harumwa ulemevu, eka mwa djimplike hata match ishindi ila makini. Harumwa ishandza sha hombo, i Étoile d'Or washindwa na i Atlético ikao waye msafara wa idaraja ya pvili uhivu. Pvanu déjà pvanu championnat shiko pvanu harumwa préparation ya Coupe de Comores, semaine ijao, na demi-finale. Lazima ni rishinde ripare mana ritsana équipe ya deuxième division. Pvavo, statistiquement, ra favori be tsi de pvao yo kayatosha, lazima nifanyishe effort, lazima nifuke jitihadi nyengi ta rishinde rifuzu harumwa i phase ya Coupe de Comores. Halo amba i match halo jari fanya jitihadi njo. Fanya jitihadi na majoueurs, halo amba pvwantru ngo yorongolwa bahati. Ndo yo kiri meso kakiri. Pvavo majoueurs afanya jitihadi njo, be chance de karashinda rapara i chance ratria mabi. Pvavo recalme ya majoueurs yatru amba de halo zikao. Situmaini Mungu ajao mwahani, sha pvo ka Mwezi Mungu apvendze majoueurs yatru riyafuwe pvavo na pvavo. Ikene jitihadi ya huzunguha. Harumwa ishandza sha mburu sha sima, Ziara ashindi i Café mabi 2 ha 1. Café ikao waye wajao mwahani, dangadzo lahe atsolifanya de harumwa idaraja ya pvili, na waye mengoni mwa izama zalawa utsungi ya jarada ya handra ziregeao daraja ya pvili. Mwezi Mungu aridjaanlia, amba pvani, tsasi, ekipu yatru ila harumwa maintien, nami tout à l'heure katsirongoa amba nakotsaha nifinisse en beauté. C'est que tsimaliza en beauté be, nakotsaha de 2 à 0 ile. Be malgré yo de halo yo football, kula mndru asizungu atie, be nangu tsila na ushindzi, pvao tsishiviwa, be i championnat, ivwa ikao. Amba pour la première fois, Ziara washindi, wafanya i maintien en D1, harumwa mwanu, pvavo, yo furaha, ndipvapvo, juwa majoueurs yangu ntsiwafereshea. Mi sija sirenge pvasa, sirenge de tsumu ndani. Sirujo préparer i demi-finale ya Coupe de Comores. Donc, madhwamana wa équipe washa wanangalia, nije nwa épauler, rende mwe Coupe de Comores, be kaka na mdi kasdo, kama nije harumwa i makini, mana ihushuka, Café ishuka. Mais c'est une marque comme un test. Il y a demi-finale, il y a Bada Meso parce que i Café ingia demi-finale harumwa i Coupe de Comores. Donc, i makini, ya muhimu, ni gérer, préparer, ni jouer, namna ntswendo na faire face harumwa i maki Coupe de Comores. Zora stanabahi, zimburu za huzunguha ukungwe wa ishisiwa sha Ndzuwani ha ujimlifu, zendelea harumwa hawa ya amani na usalama hunu Ndzuwani. Wangalizi watukufu, de harumwa inukta ya sport yinu de rakadza kifu itaarifa habari yatru. Marahaba pvo mwakisi makini ha huyangalia, ama kabla ya wasi ulagana, de humna hanizani baadhwi za nukta zikao de zaipanga. Ruona huka Eid el Fitr iswaliwa imfumotsano yini na wasi renshi halo ya pvira harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Renshi wajau huka i idara ihafili hawo na warumishi wa ya mashirika ya nafsia itsopara tihale jumba Milk Layo. Harumwa sport, ruono wajau huka i Style Nouvelle yini de mara ya sita irendehao kungwe la mpira wa mondro ha daraja ya hunu Ndzuwani. Marahaba pvo mwakisi makini harumwa ya malagu yanyu ha udunga ye taarifa habari yini. Miandhi ritsoparana tsena wakati wangina ha uvendza hi Rabbal Alamina. Na urengesha bashini ha dzina la warumishi wa ORTC ya hunu Ndzuwani, ripvelihi mhono wa indru watru, juu la wandru pia ikao de wangalia televizio yatru. Na mkwaheri.